omwancho murigereria nabo igo omwancho motegereri litko lia lero ndi chinsemo chia bobasi gitenga ndwachita by the last time asinge mwanto mete mugande ngangende nchikora wokindo ngacha bakagaiga twastega iga singe nchugo cha korro mugako kindo oyobeire ka ko tebango yaiteira samatukamange yaiteire along and then to change story ya watera kuliko yaiteire wana cha kukwana gotera kwao nane ndabona bateye. All right, by the way, agarugurigereria nyombe iga ndu abate nyombe ria maegaria plan ya renge tuchinche mabati plan ye kare aba tuchinche mabati batanga te ko ba good testimony ekero turachinche tu mabati tiga tochake nyombe ngao yo karago so ase nyombe yo tebenga it's a new beginning wana mwancho murigereria nga so far nyombe iga esiekire twaro chengambe tuchake nyomba fresh kabisa tumaye kobeka na mabati nyombe nya kigima nyombe wonige ikire se bigito ya bekiru ya rosiri guguru kabisa ande nyasaye ngwanchare tubeke na mabati nyombe ige kulingana na mangana yebundi egoteba mabati 50 iron sheets, that is equivalent to 55 or something 50 to 60,000 mabati 50 ni ya takire ange libati mo is 1100 times 55 ichibwe na bokonyaranga it's almost 60,000 mwancho muligereri bono go meaning ekarango bekera on the higher side sin ntubwata mesmari boigo chibundi chikwagacha that day go a good budget of almost 60 to 70,000 but almost 60 buya let's put it on that side elitonyorenga njere kitoko bekero kinda mabati tokuira na ga tonyorenga orure testimony. And by the way nyombe iga squeeze my toko mankuru tororo narora tenga magnite bono tiatokorenga kiti atobeke flow a flow nere budget a flow it's almost 30,000. So if we get a sum of 100,000 to abekera mabati to abekera neveranda 100k ngolenginga it will be okay mwako kindo mbio biati na chire moyo kwanya na kuli elieta lingo kwa na isuru kwanya lia bicho iri because ina what any means ya kwanya na ikeire tagera deyo through you na nyolire ndagera na ralire bakarero through you na nyolire nyomba through redio asikire dikyo ya Kenya yarankonyire that is what I can say wono kwanya rali tanga tebia bantu bande nga isuru kwanya liatamire kurwa sende ikiara kwanya na ikirensinyo na go tebe tira surroundinga I was supposed to go simi kiasi piki ara tindo kyo konyi ndugu teli eta isuru lakini through you lieta isuru na rali ranira bantu babere moyo no chirange wana tindo chikinda tebe nganye ndirina ale konyore ngombe ngane nchogungu sibire etali gukwa nalikwari goja gwanja ko mwako na roche buyekero na kitubuoyi so ngoteba igaso bwingi tagokire umongina gatama ekaranyora ngatocheti eroteba ngaube ninda ruwa senyombe tina konyerigiriri ekoera nonye tutaga gitugwango ndo chitakari gocha wana singe jutwaganyoire bangina mbango bagodisipea lakini bono nale goteba iga musamario ndi bwensi umuya anje gonkonye kira meke ndole kiaerire asande guchimoino nabo nonya na endekera mana bonko nyara gusuka ngina tebera igo ababundi bapimete nyomba ntayo ngabateba pimenke bakanire nga bona limbwata bageni abangi bakuru guchikolera bakuru kwa baise kese basogete bakuru kuba magina iti bagojane company ya banyorasi bagosoa igo banye ngusitenta iyo bakanyigali nende bakalini kira muna nacheta matanga saba basambe turugura ngajigo janganya balingire mete yalinge sa yensi pi babigire kirama abasamaria baya bakiranira kibito nsa Maria lenga yena sabo mo akonde okorukugetenga sonekali aganchaga nkonya ngayegendo agachiro kore abantu abumba rukibesa nimanyete kanchitoke kibite kijaja mateni chindage ekyo ojaje tamateni lakini na purify te kororo kogora ndege muneye 300 shillings ebule mu ya 300 te kurwali bwata ngarora tigangori kibule chindege na chikogenda bwangu igora buli estimate ya senari igete ekeneke na buli estimate na nyalate cha 59,000
Bono naro makina iti muna mwacha mwankonya ninta manyenge kiumbe giansirete igase ng'encho bakoroche bagakorora muna chibesa bakang'ereria ebinto free habu tatwabekire amabati mbacha bakore esabu ng'a ngwatigarete na kende mosamaria onde okoetwo akanenke that is the only problem ndatware ekoera bankonyire for 2 weeks iga enyomba egocha kororekana iga ase risabu naende naroche bakong'akera esabu bantebi ng'a enyomba yaani abirikanisi ebakwagacha enyomba eprocess entambe ebwate chibesa chinyinge na enkonko yagacha lakini rende mbanchete bakang'akeria naye twakorete totobi ekareta chibesa echiu tindochi hasara egekogera monto nkogora ari chiombe muna chiri chiagoikoyo chiakwa ekengeri gokwa bantebete ng'a gento ekengeri goku for a long time amabati tari kogota onya kogota agokora essentially muna iye agotira akorire essentially naye abwate emiaka 100 na pusi bona yagocha tari mambi akogota riraberi tokoma tari mambi rikuru so bari baranche gonkonya kinde gochakera inu mwancha mombekera agafluence tingokana naende gochira abore tingobaita ko ase mwandu usirimbora noro chari omonto ogende bwa omonto akobogari obokumo oboro otebe ng'a nobwa morero gwatagete naende nkwabwate you have to appreciate ase baminyokire baikire so ndatebe ng'a abasamaria abaya mbatogete korwa US babere iga nyoma akang'achiri wisana emo ng'akana emisumari erauri akarora omanyene emisumari ng'a ninkoe ebinde ndoche ngwakana okare akang'a siringi 6,000 nona achirete emisumari eminyogete aya yonsi bono naki natebera kwa uchumura ng'a mosamaria onde bwensi orarorera okinda amabera gaki ko nagwete engoro ime egesima buti 42 tinakwa nachiete Maasai kari na omote igoro Abamaasai bakandiga enyomba mbanyora Yesu agateba ri na omote encha gweka minyoki egasa iri karabati Maasai mogaso egauta erioro buna ritaturi ritari gosara ekaminyoki engugi etwani engo omonto egantiga nkaba moyo ebitambo kere binaetire wakomenta egari yacho chitinde iga naminyokete nero korwa motonto goisuneka ekabutoka esabu titieri mpaka yaberochi inche ngaeta abanto bakominyoka nabagonkonya kumbe nabai bakang'a chinkundi bakang'ura egoti ebibande chibesa rende Nyasaye tabwati ogwancha kwaye igo nakobwama na ekero ngocha kogwa engoro nachangire chikanisa isana ibere ntari gochora ng'eye enkanisa ki naende tari kanisa chimo abanto abange bakwanga Gatoliki inche nainchangirete nare kobwata engoko muna eyoro chinsabu egechuchu eki nakoba bakeonia kiarenta siringi 1,500 egechuchu eki so naki narengereti ng'a nare gocha gokwa makina ite kero nkorarengereria ime yane ase naigete aria Nyasaye geita obonyasi naikara ase to etuki ya abasongo tekoba ngiya muna obonyasi bore yaani tari ngotebiwa naigete nkarora kero ngocha moyo nkonyora bagogutera chiswenta amache bansiareire enaigwete amariogi korwa akanya gosuka gocha ang'e mpaka asende kero naboka bang'ire nyagitari igesi baina okoti na esambereiri muna egekoroto nonya kondoche iga ng'a omobere moyo ore nemboga eye kwanyora mbwate koboka nero nkorigia tindikori kende kia abambo andebi ng'a nkeiya ebirengererio ekero nagere nyagitari ng'a pressure yachire igoro bono nkababori ng'a pressure montebi ntige korengereria ng'a beka etv nyomba gose ereti kwagamba nero ebirengereri bikeye nkababori ng'a ekero ebirengereri na eforium ya ereti orairanie eriogi nse ebirengereri bisire ekero gwachandeka tobwati ebirengereri so rende onde bwensi oranche gonkonya what is warari obogima obotomenyete abanto abange bagokobatiga ebinto gabo ase mwaraetire mwarorire onde okotiga chigari onde okotiga chikoroba abao bamenyo oyo orasiboke na Nyasaye marika Nyasaye agoteba ase egetabu keri tokorasoma ya Isaya 58 gochakera ekefungu gia 7 ng'a bagokonya abande Nyasaye abairaneri bobisi igo bagoichoreriwa nare goteba iga makina ite nomokora ase emiaka ekero nkorigerereti lakini igoro manene ekiage egoro manene emiaka gose akiri ase kwarure tori boiri one lakini gwachire gonkonya aria ase oraramba aria oikeri tata omwana obande onkonya oikerio omoika Nyasaye arakuna abanto aba bankonya baikeria nitasema shukurani ase barusi bira no muna marika Nyasaye agoteba Amen. nkirakwanera yonsi chireti echi abande amatuko aetire omogakoyoma is my brother lakini rende igoro nachete akarigereria enyomba eye
Tigasa beta mabera ngari twatagite kugosiba chingori tokongese kurwiretio twabire. It's a very huge man. Nitwamanyete mbachita abarisi batatu banega bakarara te nyombi by the way narengo agante imbara tete bona babiri mbamanyete ke bari gukora nje na babiri te kare kiara ngo bakwaniande so nare bateba igo asubuye oyo ranje gonkonya abo muntu murabu abo muntu mumwamu anje gonkonya kiagera bagusabumbaro kitabu kiana mieshana situ kiandanga kiagateba yani 10 yegateba nga Nehemia tebetie abantu genda sikinga chini muri bino rubino ande mu batanira chindagire chini bali batabwati bakira ititonga tanire tika nasema shukrani Mungu akulinde mahali unapita amatambo kira wansinya saa kulindi na sabiriti simbarati akaira lakini tana kuira nikoboka sindi tende naye nateba nganya sali ngikukondendera omenya kale na kale muri gitiki guchaye tingateba biye mono kai biona wanje murigereria detora sase nyombe okindo tusai nyombe wate banga gote sei na ero ekoronga this side so mwanche murigereria this is how the house looks like mwako kindo kwanire na nde buna kwanire igo no gusabanga ayo ligerating kumwa gachira toro maito yo gusaba na roko ewa amabati 50 iron sheets libati elmo 1100 nabe kre budget ya almost 60,000 nandi maitenga na bomo kunyara yomo agora mabati komiyo ndagora mabati komiyo ndagora 20 ndagora onsi e flow yenyo mbe ekaro kunyirigereria the sitting room nengale kweli okindo bono buna mure igagu inona bageni mogoje gochaga no mokonyora nga sitting room engale kabisa ruguruga no mokonyora TV stima nera saa iga inakuwa vizuri at least wete birangereria tebeti kunga onya kurigereria TV mambie na bakonyora umuntu aletire TV ya 20 inch kurigereria Magnite bolikare TV me pressure ya siri rake kwa murigereria bijya kuna korogana bedroom entangani bedroom entangani iga bedroom ya kabere mwancho murigereria aboigo mwancho mategereria iga you know nombe kar kurigereria igoro nebe kire kabisa chigito chingia chindege chingia kabisa very strong and by the way very strong house bono tokoruguru wenyombe tokoruguru nyombe ya rugura tokoruguru nyombe tochia seiga and I know everything will be possible kire possible I want us to do it lero Jumatatu wiki iga wikira Friday onyorenga nyasaye wanchire twabikira mabati ya saiga tokore kurwa iga tutenya sambia muno imatenga nko sikigore nyasaye nko sukiare sinchire mose yende ritorenga ukindo amabati ya soire enyombe ya omiru e flow twabikire mirango by the okindo mirango yerene murango yamo yokabere yogatatu oyokane biyamara baba mirango ene double windows here kwa yale yechu manga yabu could much better bit and price start one chi 37 chinene na aria ya manero na iga ya manera murango ya mo chibasire ngurabe gwa koleto bugaga iga umurango bwo ordinary yechibao obagwa kana 3500 muno yo you start 500 you so na beta kile mirango ya kisasa wanyana bwate chinguru mirango ya kisasa na beta kile lakini renda singe nchonta ikonyara ko ntanyareti ninda si wa magogo pora ndanganya kurwa so gutwiru wana gombwate birengererie biororonga tigante bese kene kia Yesu litugusabe kanisa omosani ono manene ne bibiri na amenyire nero paka yachite kwa ntenga yuta simbe ngentete lakini asebono yokwengenta bugimo bwa igoro mboyo lakini agateberinga nali gocha kubwatu kajisi michio sibingi tukute nchibwati mana ngenda ndali gote bantu bana sende that is the ine resolution kwa nana chiri because kwa nana ikire nsinyo tana gana nyagitali gambi mobonga bosongali kilini kwabisa ande dingo bongo bwane igo bobogolitie capacity eternity. That's why utachiti ku reduce na bogocha kanyaro karo kindi stroke yachire nkaigunga ngosa ekagaranga care ngacha no nyango atenga ngosa mere bukunyombali
ekeronda ire nkona kurigiria ka TV kari na gosome bibiri bongo mbugu ati birengererio mburi kuri toero lakini ekeron korara ngwakisa umambinki bakori ngwakisa murabona abana baseri na baseri ku school abachukuru baringi nataria abanomera ngasoye igongo akisa uyankongera ngabono guchakira ultanti utimbwati bono igonga gite sabunga asama sabikiangi kiri bankonyire birengereri nabwate binge byasirire mugasonko nyorando ndo nkwani twakore birengereri lakini the major point I want to say the truth abantu baisa gutwara moyo muno uyu mubwate abange bali gocha gukubwangu mbaguko ande toli gukwa ngonga nyore gochaga iga ande ngomenya ro nyomba ebiye kabisa no togocha gutaga turagire kabisa litko lya mwana nani toli gochiare wana ifundi ye muna yacha yakwana na inchi kale yagenda sanga kwa gacha kante binga asinge inchire gesona ayontengere chiringi chirubunya ngoche kiro chinchi nyore ekyo kobeka mabati aya korugorari paka munabe getereru kutira ande betinga is 4000 umuntu abo mwa nerara na gokora irigori okay senge jotimbwadi igagenda labor 4000 mabati 50 that is liberty mo 1100 timaite ko se na boigo 1100 no na alibu mwalimu na buli menyi kwa sorari ko ni lirura nya twara kibesanga era ante betia gonkobera baka ukomwa igari yako efuri wana kibese kigambura kuruga iga bakamenyi ko it's not far wana go transportation ndo go free mabati 50 that is kero to wake saburonga kitobe clear Bidisamira ko muna bona sita iga na bereke kone bantu bana koraliti asego asama bati 1000 maf but 100 year be 55000 mesmali mabati it will be almost like 5000 and we will be done Antonio mirangu iga bere tatu igene chitirisa asana bagonya wanchi tonya gusuka ngorongora bintu mbiko sinya ko meaning nya bantu bali montekereta mashabiki radio asibali montekereta chinse chiga ngole nginganya saya nko bakunale tokore kwagachira ukindo acharwe testimonia ebono ebe complete ebe complete ngakurwa kon kucha ororo ibirengere byabwate nanto chakanya rumuntu ndako kuri TV ngiye then wana kwaligereri kabisa gogo toligereri imwe Rokwagera nase kiegera ekara bande betinga gokeye birengererio enyaro keria agite Saudi Arabia tarachi kanyara mateso nere yango reta kale nyumba otherwise ina gachire nyagitari nanda tani wedere TV iyo nere tio mucheso yo to kwana tamonyerane nahoro ondetire iguru mbaka nanya kogenda nyagitari disema uwango bono kinale goteba onde bwensi o chandegete ekene kya Nyasaye tanga iniriria tebe na chandegete nje na maithe ose mochi nari gukwana mugande ingo chemure onye ngainiriringa muka umurochire na ndora angana mwale cha karanga bionsi pingo bangaina lakini alitoweka kwa ajili ya ugumu wa shida bono rende goikira itwale goteba igagaki bali chinsi kya maiko abago sabamba na abakoiba abago sabumbaro na abago sabambaro so nje ndatebe inubona mwabeire cyosuri one tigugukia sigite kare ekera bamwe abali egwenjara bakyo akabayererie ndagira okendo Nyasaye koraro wanchikwa nande ni maitenga everything will be okay amina tigale ntorasaba Nyasaye bwa mabera nawe watungite igoro nense na bionsi ibiro marika makenu atebire Nyasaye abakorende mechi bakore mirimo yabosa mwanya toyo makina itibatigire mirimo yabo bansire kunganya ense asenge jokori yabokonyi obalende Nyasaye sebigocha bindi byonsi ibi ne chinka cyabo balende abana babo ka barundi kindege Nyasaye nake totigo bolemeru boganderere ondende gwetera abana Nyasaye nake kanje kororekana abaranje goso yoko bokomo kumuna baso eti Nyasaye obolemeru mbo cyasi bali kyagara marika atebiribo kitabu kya Nehemia 10 igagateba nga genda sikinga kinu muri bino rubyeino ande mo batanere kindagire kinu bali batabwati asego batwatanire obairana libo bisi buna marika yagateba Yesu totiga balemeru abakoru obasuki abakwanga mbali batebeti kubaho nibo batanira bataka babwati Yesu bakakana bakanyirie bosyo kinderi cyabonjiro kolendo basubule Nyasaye banyale kuru kyare karabaraku mbako ganda nini bensi wanja ko bakora kesi amabira kisomoto amina
Amen. So mwancho murigereria, let's get done kurwa saiga tumera nasu mugano gocha. So far that is what has been happening. Nyasa tiga gusenie tumera nasu mugano gocha nche Mark na itinguruko. Kindo ntakumnyoga. Nimekubali. Tetomnyoke.